Nyang ka meuninggai nyoe mandum deuh geukalon peue nyang na teujadi bak ureuëng mantong udeb, sampoe trok bak suara silop ureuëng jak deuh geudeungoe. Tinggai lam saboh hadis neupeugah lé Nabi, "Inna a'malakum tu'radu ala asyairikum." Amal kalian itu akan diperlihatkan kepada keluarga kalian, wa aqribaikum, dan kepada kerabat kalian, fi kuburihim, dalam kubur mereka. Jadi, keluarga tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, deuh kalon buet tanyoe. Mak tanyoe deuh kalon buet tanyoe, ayah tanyoe deuh kalon buet tanyoe, nek deuh kalon buet cucoe geuh. Fa in kana khairan, meunyoe nyang jipeubuet lé ureuëng mantong udeb keubaikan, ureuëng lam kubu istabsyaru bihi, merasa gembira, senang, bahagia. Fa in kana ghaira dzalik, meunyoe nyang jipeubuet lé ureuëng di donya kon keubaikan, ureuëng nyan susah dan sabe geumeudoa deungon ucapan, "Allahumma alhimhum," ya Allah, neubi ilham, neuilhamkan keupada cucoe lôn, neuilham keu aneuëk lôn, neuilham keu adék lôn, ay ya'malu bi ta'atika, bahwa mereka beramal dengan taat kepada Engkau. Jadi, lam kubu geumeudoa. Lam kubu neupeugah Nabi lam hadis, geumeudoa meunyoe geukalon ahli waréh kon dalam keubaikan. Karena ureuëng nyan merasa susah watée kalon tanyoe hana beuramal. Maka minimal motivasi paling rendah untuk geutanyoe yakin beramal saleh, minimal untuk membahagiakan orang-orang yang telah meninggalkan kita, membahagiakan orang tua, membahagiakan kerabat-kerabat tanyoe nyang ka mendahului tanyoe. Bék beususah ureuëng nyan. Di ka ék tamai ibadat saleh, minimal bék maksiet. Ka ék tapeubuet keubaikan-keubaikan nyang beulipat ganda, minimal bék tapeususah ureuëng lam kubu. Bék sampai teukalon tanyoe ureuëng nyan weueh. Ha, jadi sabab geupeudeuh lé Allah, geupeunampak lé Allah peue mantong amal yang dilakukan oleh kerabat ureuëng nyan, peue keu amal jahat atau amal buruk.